Anabolik durum vücudunuzun kasları onardığı, inşa ettiği durum demiştik. Bu durumda enerji, kas onarımı için protein ve karbonhidrat yakmamız gerekir. Katabolik durumda vücudunuzun enerji ve işlev için kas ve yağı onardığı değil, tam tersi yaktığı zamandır. Şimdi bir de lifle ilgili bir kötü haber burada devreye girmektedir. Yüksek lifli yiyeceklerin çok yüksek karbonhidratlı yiyecekler olduğunu, çok fazla karbonhidrat tüketmenin de bazı insanlar için anabolik durum yarattığını biliyoruz.